Good morning, grade 8. We continue today chapter 2, Methods of Antimicrobial Prophylaxis and Therapeutics, Activity 2, Antisepsis, Asepsis on your book, page 34. Last time we talked about antisepsis. حكينا عن ال antisepsis، هي تطهير الجرح. Antisepsis is the use of antiseptics. خلال ال antisepsis بنستخدم antiseptics، مطهرات، that slow down or prevents the multiplication of microbes in a wound. فإذا هودي ال antiseptics ببطئوا أو بيمنعوا تكاثر ال microbes in a wound، مطرح ما ننجرح. مثل شو عنا ال antisepsis المطهرات؟ عنا ال eosin، ال alcohol، ال iodine اللي هو قلنا موجود بالبيتادين، وال hydrogen peroxide. فاذا هودي antiseptics بيطهروا الجرح. قلنا ال antisepsis consists of، لما ننجرح شو بعمل؟ شو لازم اعمل؟ Wash the wound with water and soap. لازم غسل الجرح بمي وصابون. Then use an antiseptics. بعدين بدي احط ال antiseptics. And finally cover the wound with a sterile dressing. بعدين اخر شي بغطيه ب sterile dressing، بضمادة طبية تكون sterile. اليوم رح نحكي عن ال asepsis. فاذا ال antisepsis قلنا تطهير او تعقيم الموضعي للجرح، تنظيف الجرح، ال antisepsis. اليوم حنحكي عن ال asepsis، التعقيم العام. Asepsis is the total absence of microbes. ممنوع ابدا يكون في عندي microbes. Total absence of microbes بنسميها asepsis، تعقيم. It is a preventive method، هي وقائية، taken in operating rooms، بنستخدمها بالغرف الجراحة، بالغرف الجراحة، in operating rooms to destroy all microbes to avoid any contamination for the patient under surgery. حتى نمنع عدوى المريض، حتى نمنع المريض، حتى ما يلقط المريض microbes خلال العملية الجراحية. لازم يكون كل شيء معقم، عاملين asepsis، destroy all microbes. ممنوع ابدا يكون في عندي microbes in operating rooms حتى المريض ما يلقط جرثومة او يلقط ميكروب خلال هيدي العملية الجراحية. It is provided by، كيف بتصير ال asepsis؟ By the sterilization of surgical instruments. فإذا لازم كل الأدوات الطبية اللي بيستخدموها بال operating rooms يكونوا sterilized، يعني عملت لهم sterilization، يعني destruction of microbes. فإذا sterilization هي مثل ال asepsis، destruction of microbes، تدمير كل ال microbes. كيف بعمل sterilization لل instruments، لل surgical instruments؟ At very high temperature، بآلة، بندخلهم بآلة للتعقيم هودي الآلات at very high temperature، على حرارة عالية. All tools, materials and doctors' clothes، حتى الثياب اللي بيلبسهم الحكيم، are sterilized at 140 degrees Celsius. بنعقمهم على حرارة بقلب هيدي الآلة، بقلب هيدا الجهاز، على حرارة كتير عالية، 140 درجة. لازم كل الأدوات اللي بيستخدمها، بدهم يستخدموها خلال العملية الجراحية، يكونوا معقمين. كمان sterilization of the medium by using disinfectants, bleach for the floor. حتى كمان ال medium بالمستشفيات، بالغرف، لازم كمان ال floor، الأرض كمان تكون معقمة by using disinfectants، استعمل disinfectants, bleach for the floor. هيك بتصير عملية ال asepsis، التعقيم العام، اللي هي مثل ما حكينا in the operating rooms، بالغرف العمليات الجراحية.